Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмурт Кенеш огазеяськон ӧтчамлы дасяське. Кайта тулыспал толэзе ёросъёсысь но мукет улосъёсысь ёзэтъёс берло ньыль ар ӵоже ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтозы. Покчиосын ужан амалъёс. Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садэ ветлӥсьёс вераськыны дышетско но котырысь дуннеен тодматско воспитательёсын лэсьтэм шудонъёс пыр. Кияса ёросын Пётр Кривоноговлэн 105 аръем юбилеезлы сӥзем ужрадъёс мыно. Быдэс кунмылы тодмо суредасьлэн Киясаысь музеяз та дыре калык уг бырылы. Элькун кивалтэтлы лэсьтӥськонъя Чупчи управлениез секыт югдурысь потонъя ужрадъёсты чаклано, уждунъя пунэмъёсты берыктыны тупась амалъёс ӵектоно. Озьы пуктӥз туннэ Кун Кенешлэн президиумез. Глазовысь лэсьтӥськонъя тужгес бадӟым предприятиын кылдэм югдур сярысь вераськон мынӥз вал президиумлэн толэзь талэсь азьвыл ортчем кенешоназ. Соку отын уждунъя 350 миллион манет тыр пунэмъёс люкаськемын вал. Предприятие палэнысен кивалтон юнматэмын. Ужъёслэн мынэменызы тодматскон вылысь Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев Глазове ачиз вуылӥз. Солэн малпамезъя, управленилэн кивалтӥсьёсызлы чырмытгес ужано выль объектъёсты утчан ласянь. Со сяна, предприятилэн валтӥсь ужезлы кулэ луисьтэм куд-ог юртъёсты вузаны луоно. Югдурез тупатон понна дыр трос ик ӧвӧл. Али та туж, шуом, умой пыриськиз выль главазы городысь, Глазовысь, озьы ик министерство, заместитель председателя правительства Фефилов та бордын тоже али ужа, и чакласьком, что декабрьозь кыӵе ке но валанъёс должен луыны. Мар, кызьы, кыӵе дальнейший направлениез луоз татын, или со луоз банкротство, или со луоз мировое соглашение. Элькунамы зорокуто гужемлы но вазь усем лымылы луыса, бусы ужъёсты йылаз-пумаз вуттыны ӧз луы. Соин валче куд-ог ёросъёсын шимучыр яламын. Тужгес но секыт югдур уйпалан: Балезино, Кез, Красногорье но Эгра ёросъёсын. Ю-нянь, картошка, кукуруза но етӥн лымы улэ кылемын. Ӧнерчиос верамъя, кезьытъёсты чидась будосъёсты, етӥнэз но кукурузаез утялтыны луоз на ке, картошка ӟечлыксэ ыштӥз ни. Оглом элькунамы 10 сюрс гектар музъем вылысь ю-нянь но 600 сюрс гектар бусыысь кукуруза лымы улэ кылизы. Со пӧлысь кукурузаен 400 гектарез Кияса ёросын. Но лымы усем бере ёросын бусы ужъёс дугдытэмын ӧй вал. Туннэ ӵуказе кукурузазэс утялтыса быдтозы. Прошлый аре со кукуруза вазьгес утялтӥз вал, и качествоез алама вал. Початка со ведь, возьмаз со початкалэсь вуэмзэ, 90 процентов сиён дасямын, 90, это второго класса, первого класса вот 5 процентов, качество ведь всё равно кото вал, первого класса луоно. Пунэмъёсты ӧд тыры, автомобильтэк кылёд. Суд приставъёс кун автоинспекциен ӵош операция мытӥзы. Соя трос тырыськонъёссы люкаськем адямиослэсь автомобильёссэс эвакуаторен нуо. Та автомобильлэн кузёез юэм йырын кӧня ке пол ӝегатъямын вал, штрафъёсыз трос люкаськемын. Соин ик ӧнерчиос автомобилез нуыны малпазы. Улон возьматэ, таӵе учыре автомашинаослэн кузёоссы вакчи дыр куспын штраф тырыны коньдон шедьто. Операция куинетӥ нуналзэ гинэ мынэ ай, соин ик матысь нуналъёсы корт валъёстэк кылемъёс трос люкаськозы на. Автомобиль сяна, катрадлыкез утисьёс автомашинаослэсь питранъёссэс, кузёоссылэсь телефонъёссэс яке мукет арбериоссэс басьтыны быгатозы. Россиын тамак кыскон интыосъя выль куронъёс улонэ пыӵаны кутскизы. Россиысь тазалыкез утёнъя министерство ивортэмъя, табере кырын интыяськем тамак кыскон интыосын югыт тамак пумъёсты куштон интыос луыны кулэ, озьы ик нимысьтыз пус тамак кыскон инты. Юртъёс пушкын интыяськем курилкаосын огнетушитель, омырез чылкытатӥсь оборудование пуктэмын луыны кулэ. Тодады вайтомы, мер интыосын тамак кыскыны лэзёнтэм сярысь кат улонэ пыӵаны кутскиз 2013-тӥ арын инвожо толэзьысен. Соя тамак кыскыны лэземын ӧвӧл паркъёсын, подъездъёсын, музейёсын, ресторанъёсын но калык люкаськылон мукет интыосын. Катлэсь быдэсъяськемзэ чакласа возе полиция. Но ӧнерчиос пусъемъя, тамак кысконлэсь алонэн гинэ ужпумез сэрттыны-пертчыны уз луы, калык пӧлын валэктон уж нуоно, мерлыко реклама лэсьтоно. Россиын улӥсьёс пӧлысь 40 процент палаез тамак кыско. Удмурт Кенеш огазеяськон Быдӟым ӧтчамлы дасяське. Тулыспал толэзе ортчоно ужрадын ёросъёсысь но мукет улосъёсысь ёзэтъёс ньыль ар ӵоже ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтозы. Та но мукет ужпумъёсты эскеризы туннэ Ижкарысь Эшъяськон юртын Удмурт Кенеш огазеяськонлэн ёзчиосыз. Эскерем ужпумъёс пӧлын котьку сямен валтӥсез кылэз утёнэн герӟаськемын. Нылпи садъёсын, школаосын но вылӥ дышетсконниосын удмурт кыл кун кылчотын ужаны кулэ. Но уж вылын ялан тырмымтэос шараясько. Удмурт Кенеш югдурез ялан чакласа улэ. Туж висьытӥсь удмурт кылэн герӟаськем ужпумъёс. Туннэ нуналлы тодӥськом, удмурт кылъя дышетӥсьёс кыӵе шуг-секытъёсын пумиськыло асьсэлэн ужъёсазы, нылпи садъёсын кыӵе вань проблемаоссы. Егит, ну, вообще семья куспын удмурт кыл кызьы кулэ азьланьтӥськыны, азинтӥськыны шуыса, о ведь. Но асьмеос как тужгес бадӟым огазеяськон, шуом, вылӥ огазеяськон Удмурт Кенеш, конечно, со юанлы мукет поддержка но сётыны кулэ, элькунмы та юанэн мед ужалоз шуыса. Удмурт кылэз дышетонъя секыт югдур Яр ёросын. Туэ гинэ кык удмурт школа пытсаськиз. Огез удмурт лулчеберетъя центр интыяськем Озёрки гуртын. Кин даже быгатылӥз удмурт кылын вераськыны, соос удмурт кылзэ вовсе вунэто табере. Вот самый смысл, мынам кышкыт потэ, что удмурт кылмы милям может бырыны. Удмурт кыл быроз, удмурт культура быроз, тоже как связующее звено, шуомы. Пумиськонын нимысьтыз саклык висъямын вал удмурт газет-журналъёслы гожтӥськон ужрадъёслы. Та пумысен Удмурт Кенешлэн тӧроез чурыт вазиськонэн потӥз. Интыысьтыз та юан уг вырӟы. Туж секыт. Малы ке шуоно, учкиськод ке, кӧня адями гожтӥськемын тани «Удмурт дунне» газетлы, асьме удмурт журналъёслы. Жаляса вераны кулэ, ёрос кивалтӥсьёс, Удмурт Кенеш ёзэтлэн кивалтӥсьёс, 30 адями пӧлысь куинез гинэ гожтӥськем туннэ «Удмурт дунне» газетлы. Быдӟым ӧтчамез ортчытыны чакламын тулыспал толэзе. Со дырозь ёросъёсысь но каръёсысь ёзэтъёс ньыль ар ӵоже ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтыны кулэ. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садэ ветлӥсь покчиос вераськыны дышетско но котырысь дуннеен тодматско воспитательёслэн ас киынызы лэсьтэм шудонъёссы пыр. Покчиосын ужанъя выль амалъёс сярысь таяз адӟытонамы. Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садын тыршись воспитательёс тодон-валан сётэм сяна нылпиослэн тазалыксы бордын но трос тыршо. Марина Родионова кылдытӥз тазалыкез кыдатонлы сӥзем проект. Соя нылпиос гӧльык пыд бызьыло, ульчаын поръяло, кезьыт вуэн пазясько, бакчаын будэтэм сиёнэн кӧтсэс тыро. Марина Родионова нылпи садын тышкылиосты визьмась луыса 15 ар тырше ини. Нырысьсэ садэ лыктэм покчиосты лыятон амалъёс бордын трос тыршоно луэ. Кинлэн ке но со асьме Ижкарен тодматскон проектэз. Кинлэн ке но со театрализованная деятельность луэ, пӧртэм пичи соос мюзиклъёс пуктыло, выжыкылъёсты шудо, быдэсыз со удмурт кылын ортче. Воспитатель куинь аресъем нылпиос понна пӧртэм емышъёс керттӥз: горд кушман, кубыста, ӵуж кушман, сугон, сяртчы, тыква, ананас, озьы ик чильпам писпу бордын банан, груша. Емышъёсты тодэм сяна, покчиос буёлъёсын но тодматско, лыдъяськыны но дышетско, ӵукна лыктыса бӧрдонзы но вунэ. Мынам группа али пичи, пиналъёс группаям ветло, и соин соослы туж яра пичи шудонъёсын шудыны. И ӵукна соос лыкто ке, бӧрдо, а таӵе пичи небыт шудон киязы куто ке, соослэн бӧрдэмзы но быре, соин озьы малпай кертӥськыны, мон туж яратӥсько. Нылпиослэсь нырысь ик ужатоно чиньыоссэс, шуэ кибашлы. Макем трос выро чиньыос, сокем ӝог дышоз пинал вераськыны но малпаськыны. Азьпалан покчиосты визьнодасьлэн малпанэз выль шудон лэсьтыны. Бадӟым кӧжы чильпаса, пушказ пӧртэм буёло, пӧртэм быдӟалаё тупъёс керттыны. Светлана Оконникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Москваын Удмуртилэн арез азьланьтӥське. Арлэн берло толэзьёсаз отын трос ужрадъёс чакламын. 19-тӥ коньывуонэ Удмуртилэн арез Федераци Кенешын кутскоз. Элькунысь кивалтӥсьёс, депутатъёс, сенаторъёсын кенешозы. Сыӵе ик пумиськонъёс луозы Кун Думаын но Москвалэн кивалтэтаз. Нош 22-тӥ коньывуонэ ВДНХ-ын «Актуальная Удмуртия» нимын адӟытон усьтӥськоз. Россилэн шоркараз улӥсьёс но куноос Удмуртиысь художникъёсын, актёръёсын, режиссёръёсын пумиськозы, йӧскалык костюмъёсъя, пӧртэм киужъёсъя мастер-классъёсы пыриськыны быгатозы. Адӟытон Москваын шуркынмон толэзь пумозь ужалоз, собере выставка пӧртэм улосъёсы потоз. Аутентичной культураысь, кызьы ми шуиськом, арбериос возьматэмын луоз. Нош со дыре ик возьматэмын луоз, кызьы асьме удмурт культурамы улэ туала форматъёсын. Кызьы отын графика но, живопись луоз, видео кыӵе ке но сыӵе объектъёс луозы. Мыным потэ, туж тунсыко выставка ужалоз. И туннэ нуналлы пӧртэм регионъёс куризы ини сое адӟытыны, возьматыны соослы со адӟытонэз. Кияса ёросын Пётр Кривоноговлэн 105 аръем юбилейезлы сӥзем ужрадъёс мыно. Та ёросын вордскем но будэм художник быдэс кунмылы художник-баталист луыса тодмо. Вань улонзэ со суредъёс пыр ожгарлэсь туссэ возьматонлы сӥзиз. Пётр Александрович Кривоногов вордӥськиз Кияса ёросын. Кема аръёс ӵоже ни черкогуртын солы сӥзем нимысьтыз музей-галерея ужа. Отын суредасьлэн тросэз ужъёсыз люкамын. Соосты вордскем палъёсаз кышноез кузьмаз. Пётр Александрович Кривоноговлэн музеезлэн усьтӥськемез дырысен 40 арлэсь трос ортчиз ини. Со дыр ӵоже музейын 200-лэсь ятыр туспуктэмъёс люкамын ини но художниклэн 105 пала ужъёсыз. Соос пӧлысь тужгес но дуноез фронтын быдэстэмъёсыз. Чапак таосыз. Суредамын соос акварелен, карандашен но эгырен. Музейын ужасьёслэн верамзыя, чапак та ужъёслы нимысьтыз саклык висъяны кулэ. Уго 22 картина реставрировать каремын ни ке, таоссэ ас кужымен выльдыны матысь дыре уз пӧрмы. Художниклэн ужъёсыз пӧлысь тросэз быдэс Россиялы тодмо луо. Быдӟым Вормонлэн тодметэзлэн «Победа» нимо картинаезлэн оригиналэз Киясаын ӧвӧл. Мукетъёсыз дано ужъёсыз нуналлы быдэ шумпотто. Азинсы шуиськом, кин мозмытӥз асьмелэсь удмурт шаермес со 1918-тӥ, 19-тӥ аръёсы. И соин ик та шуиськом, та картинаез милям нылпиос лыкто, шуиськом, а давайте учком мукет ласянь, потому что учкелэ, кызьы асьме шоры ик лобо валъёс. Туэ Киясаын Пётр Кривоноговлэн 105 аресъем юбилеезлы сӥзьыса трос ужрадъёс ортчизы ни. Матысь дыре музейын ужасьёс эшшо одӥг уженызы тодматозы Кривоноговлы сӥзем баннеръёсын. Художник, показавший миру победу. Та баннерной выставкаен ми малпаськом ветлыны котькуд шоръёзо школаосы асьме ёросъя, и озьы ик та выставка куное ветлоз мукет ёросъёсы но. Али художниклэн суредъёсыныз но баннеръёсын тодматскыны луоз Кияса ёрос администрацилэн бускель юртаз. Музейлэн азьло интыяз тупатон-выльдон ужъёс мыно. Электропроводкаез но, укноосыз но вошъямын. Но быдэс здание воштӥське бере, выльдӥське, и соин ик музеймылэн но помещениез выльдӥськозы. Температурный режимез но со, конечно, и так но соблюдать карыны тыршиськом, но азьло, может быть, туж ик уг но пӧрмы вал, шуом, ведь укноос но вошъяно вал бере, а то со намного капчигес луоз. Юрт дышетонъя управленилэн лыдъяське. Ёрос администрацилэн чакламезъя, коньывуон толэзьлэн пумаз выльдэм коркан музей сяна МФЦ, нотариус, ветеранъёслэн кенешсы но мукет ёзэтъёс ужзэс азьланьтыны быгатозы. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.